Rain Veedemann alustasid seda kolmandat mängu paremini kui varasemalt kahta, aga ikka tuli neljandal veerandajal ära kukkumine. Miks nii? No, ma usun, et selle võib jätta ikkagi sinna väsimusele, et mängu alustasime hästi, aga neljandal veerandajal oli ikka näha, et ründalaua pallid, lahtised pallid, et näed, pall läheb, aga no ei ole seda jõudu ja jaksu. No näiteks minul isiklikult, no ma jätsin 10 vahele, et mul on ikka vahepeal ikka väga raske. Tundub, et Kalev ongi nagu füüsiliselt üle, et siin täna oli soe ilm ka ja see saal on suhteliselt umbe, et kas andis võib-olla isegi eelis hoopis Kalevile, et nende füüsis nagu tundub veits paremalt taad? No see võib täiesti võimalik olla. Me küll oleme nagu füüsilist trenni teinud, aga noh, ma ei tea, miks see niimoodi on, aga lihtsalt on väsimus jalgades ja ei jõua lihtsalt pallidele järgi. Palju sa mängu see külarukki vigastus segas? See enam ei segamid üldse. Kuidas üldse enda mänguga rahul oled? Tundub, et täna olid siiski suhteliselt terav ja oma meeskonna parim. No ma hakkan nüüd vaikselt peale seda vigastust ikka taastuma, et noh, ma ei hakka ennast kiitma, aga noh, täna kukkusid pallid sisse ja noh, eks ma vaikselt leian seda mängurütme, aga noh, varsti juba hilja. Mis treener pärast mängu ütles? Mis ta lippe veel on, et 3-0 oleme taga ja et me lihtsalt enam alla ei anna, noh. Et neil on vaja üks mäng veel võita, aga et me 4-0 ei tahaks seda seeriat kohe kudagi ära anda. Samas 3-0-7, kas siit üldse, kas võidumõtted on üldse peas või on siiski lepitud, et see finaalseera läheb ilmselt see juurde Kalevile? No peavad olema ikkagi võidumõtted peas, et sa ei saa minna lihtsalt, et me kas lähme võtame ühe või kaks mängu seal ära ja vahet ole, et saame siis pähena. Et eks me anname ikka endas parimad ja kes teab, igast imet võib juhtuda. Suurte! Riobet.